Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстады регионалон управленийы разамонӕг Тыбылты Алан фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, низ апарахат ӕппӕт кары адӕмы хсӕн. Уый хыгъд, ковидӕй рынчынтӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ нӕ фӕфылдӕр сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ рынчындӕтты коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынц 59 адӕймаджы. Тебиаты Сослан ма фӕнысан кодта, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны туаггуыры станцӕ кӕй скусдзӕн дыууын дыккӕгӕм августы онг. Ӕрыдоны ӕмӕ Мӕздӕджы та мӕйы кӕронмӕ. Ивгъуыд суткӕйы дӕргъы Уӕллаг Ларсы таможнӕйы уылты дыууӕрдӕм дӕр ацыд 4500 хӕдтулгӕйы бӕрц. Уый вице-премьер Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, контролон-уадзӕн пунктӕн йӕ хъомысӕй фараст хатты фылдӕр у. Арӕныл ахизынмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2000 хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Пропускная способность довольно-таки приличная, она увеличена. Это уже результат совместной работы, открытия современного пункта пропуска. Хочу обратить внимание главы АМС города Владикавказа и районов совместно с Минздравом предоставить всю необходимую помощь, если она будет нужна. Что все те, кто пересекают границу нашей республики и находятся на территории республики, были в комфорте. Атон ӕмбырды рӕстӕгмӕ премьер фӕндаггон хӕдзарады комитетӕн бабар кодта, Беслӕнмӕ изӕрыгон ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕ фӕфаг кӕны, ууыл бакусын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, маршрутӕн хъӕуы уӕлӕмхасӕн автобустӕ рахай кӕнын. Уымӕй уӕлдай Дзанайты Барис районты сӕргълӕуджытӕм ӕмӕ министрадты разамонджытӕм фӕсидт, цӕмӕй 2000 ныртыккӕгӕм азмӕ бюджет снысан кӕныныл бӕстонӕй кусын райдайой. Идет формирование бюджета на 2023 год. Еще раз прошу всех проработать, взвешенно проанализировать все наши мероприятия, которые должны реализовываться на территории республики и представить Минфин нашей республики, чтобы не было недоразумений.